Fanadh m'anam go híor go chlaochlaithe, ach ó tharla gur sibhse ba chúis leis an gclaochlú seo ar choilíneacha na gcoilíneacha eile. Scaoiligí bhur n-anáil amach ar mo leabhar dá mbeadh mórán in éadach gann uaim ag fí ó thús an domhain go dtí ár lá féin. Roimh ann don fharraige agus do na tailte. Sular scaip an spéir ina brat ar an uile ní. Nuair a bhí éadan uilig an nádúir gan dreach, ina chíor thuathail mar dhea. Ina bhall mór d'eilimintí in aimhréidh. Amh, gan cruth, gan dóigh orthu. Carn mór síolta in aghaidh a chéile. Ní raibh ann don ollghrian chun solas a chaitheamh ar an domhan, ná don ghealach ghiorcach, ná Phoebe, chun a hadharca caola a athnuachan. San aer máguaird, mheáigh an domhan gan teacht ar a chothromaíocht go fóill. Agus níor leathnaigh sciatháin aimfaitrite thar imeall imigéiniúla an domhain go fóill. Mar cé gurbh ann don fharraige, don aer agus don talamh, níorbh fhéidir siúl ar talamh ná snámh san fharraige, agus bhí an t-aer gan niamhracht. Níor fhan rian ná cruth air. An t-iomlán i gcogadh lena chéile, fuacht agus teas i gcoimhlint, taise agus triomacht, cruas agus boige, troime agus éadroime. Tá Dia amháin agus an nádúr éirithe séimh. Agus deireadh curtha acu leis an achrann seo. Scar sé an spéir ón talamh, an domhan ó na tonnta, agus dhealaigh aer ionghlan ón aer níos tibhe. Óna charn dall, rith sé is scaoil sé na nithe seo, is thug sé a n-áit féin do gach ní, agus ceangal síochánta eatarthu. Léim an tine ina lasracha in airde ó chruinneachán na spéire is lonnaigh san áit is airde. Tharraing an chruinne níos dlúithe ann féin, eilimintí níos mó. Chuaigh sé faoi lena mhias féin agus líon uisce an spás deireanach. D'iompair sé an domhan daingean ina bharróg. Nuair a chorraigh sé an slua, cibé Dia a bhí ann, agus ghearr gach cuid mar sciar den iomlán, is rinne ansin liathróid ollmhór den dá thaobh len é a dhéanamh siméadrach. D'ordaigh sé ansin na farraigí chun leathnú faoi na gaotha arda, chun borradh, chun lúbadh agus cladaí agus cuaisíní a bhaint amach. Agus chuir sé leis na toibreacha, lochanna agus riasca gan deireadh. Agus chuir sé srutháin le fána idir bhruacha. Sruthlaíonn na haibhneacha sin trasna a bhfearann. Téann a gcuid uiscí isteach sa talamh nó imíonn siad chun na farraige, agus tógtar isteach iad ag machaire leathan na n-uiscí saora, agus ansin ní bhuaileann siad a thuilleadh i gcoinne a mbruacha ach bíonn siad ag greadadh i gcoinne na ráthanna éisc is na gcladach. D'ordaigh sé na goirt chun méadú ar a bhfad, na gleannta le dul faoi, Na coillte a bheidh faoi dhuilliúr. Agus do na sléibhte carraigeacha éirí. Agus de réir mar a scarann an spéir ina dhá leath, ar thaobh na láimhe deise leis an mhéid céanna ar clé. Agus ansin tá an limistéar is teo mar chúigiú cuid. Sholáthraigh na déithe réigiún a scarann na spéartha agus an oiread céanna acu ar talamh. Ní féidir cónaí sa limistéar láir mar gheall ar fhíochmhaireacht an teasa ann, agus clúdaíonn sneachta tiubh an dá limistéar lasmuigh. Eatarthu, chuir sé 2 réigiún eile, agus acu seo thug sé aeráid chaoin, ag meascadh teas le fuacht. Os a chionn, leathnaíonn an t-aer, agus ar an dóigh chéanna go bhfuil an chré níos troime ná an t-uisce, is amhlaidh go bhfuil an t-aer níos tamailte ná an tine. D'ordaigh sé don cheol agus do na néalta bailiú ann san aer, an toirneach a scanródh an aigne dhaonna, ansin, chomh maith, thug sé na gaotha ann ó scamallacha a bhuaileann in éadan a chéile ag cruthú tintrí. Níor luaithe go raibh achan ní curtha aige sna limistéir ba dhual dóibh. ná go dtiocfadh leis na réalta, a bhí faoi cheilt sa dorchadas, lonrú agus soilsiú trí na spéartha, ionas nach bhfágfaí aon réigiún gan a chuid de neacha saolta. Chuaigh an réalta agus cruthanna na ndéithe chun cónaí i bpóirse na bhflaitheas. Rinn na huiscí a n-áit cónaithe leis na héisc, agus an t-aer corrach a mbailte leis na héin. Bhí ainmhí amháin in easnamh ar an domhan, ainmhí le héirim níos airde, níos uaisle, a deirtear, chun rialú ar gach ainmhí eile. Saolaíodh an duine ansin. Chruthaigh Ailtire ar achan ní, údar ar an chruinne, an duine daonna ón síol diaga chun domhan níos fearr a chruthú. Nó dhear Prometheus, mac Iapetus, an duine daonna nuair a mheasc sé cré nuadhéanta agus uisce úr fearthainne. Mar níor scaradh an domhan ón spéir ach le déanaí, agus choinnigh an domhan síolta ón spéir, fuíoll a mbreith roinnte. Agus nuair a dhear sé an duine, chuir a mhúnla na déithe, máistirí an uile ní, chun cuimhne. Agus a fhad agus a bhí gach ainmhí eile cromtha, ceann faoi ag amharc ar an talamh, Thug sé aghaidh don duine a bhí ceann ard ag imeacht go spéiriúil agus ag seasamh díreach a shúile ar na réalta. Seo mar a bhí an domhan, a bhí gearradh doiléir go dtí sin, claochlaithe. Bhí rud air nach raibh air riamh roimhe, an fhoirm dhaonna. Ré órga a bhí sa chéad aois. Ní raibh dlí ná riail ag teastáil. D'fhan gach duine dílis. Ba thoil leis na daoine an bealach ceart. Ní raibh aon phíonós ann chun eagla dhorcha a chruthú, ná aon bhagairt greanta ar tháibléidí chré-umha. Níor impigh sluaite crathaithe trócaire ar bhreithiúna. Ach mhair na daoine slán gan chosantóirí. Sheas an péine san am sin ar a shléibhte dúchais gan a bheith leagtha. Níor tarraingíodh aon adhmad síos chuig na tonnta gloine gléghlana chun é a chur ar seoladh chuig tíortha iasachta. Agus ní raibh cur amach ag daoine daonna ach amháin ar a gcuid cóstaí féin san aois sin. Níor cuireadh mótaí móra thart ar na bailte móra go fóill. Ní raibh aon adharca cuartha do phrás ann, ná aon trumpaí prása díreacha. Ní raibh aon claímhte ann ná aon clogaid. Ní raibh gaiscígh ag teastáil. Chónaigh na náisiúin faoi shíocháin agus faoi shuaimhneas. Shéid an leoithne bhog agus tsleach ar na bláthanna gan síol. Bhí barr flúirseach agus tairgeacht ar an talamh neamhshaothraithe, agus bhí na goirt buí le gasanna troma cruithneachta, nach raibh ina mbán riamh, agus shruthlaigh srutháin bainne agus neachtair agus shil mil óir ón gcrann tuilm. Ach tar éis gur díbríodh Satarn síos chuig Tartarus dorcha, thosaigh riail Jove. An ré airgid a bhí ann sa domhan anois. Ré nach raibh chomh maith leis an ré órga, ach a bhí níos fearr ná an ré cré-umha. Chuir Jove srian leis an achar a bhí ag an earrach roimhe sin. Chuir sí iachall ar an bhliain 4 shéasúr a bheith aici, an geimhreadh, an samhradh, an fómhar agus an t-earrach. Bhí an t-aer geal bhruthach, spalptha, spallta le teas na gréine, nó mhothaigh sé séideáin fheanntacha bhioránacha, coinlíní reo téachta, A oiread teasa agus sneachta nár mhothaigh an domhan roimhe sin. Lorg na fir den chéad uair riamh foscadh tí. Go dtí sin bhí cónaí orthu sna huaimheanna, i mbóthar dlútha agus i gcraobhacha a bhí i gcarn acu agus ceangailte le coirt. Anois, chomh maith, phlandaigh siad síolta cruithneachta in iomairí fada. Agus thíos faoi ualach trom na gcuingeacha, rinne na bulláin geonaíl. Tháinig an ré cré-umha, an tríú ré, a raibh claonadh níos mó chun cruála inti, a bhí níos gaiste chun airm fhíochmhara a úsáid, ach nach raibh sacrailéideach go fóill. Aois chrua iarainn a bhí san aois dheireanach, agus tháinig an aindiagántacht mhillteanach ann. San aois is measa seo, d'imigh an creideamh, an umhlaíocht agus an fhírinne ón domhan. Agus ina n-áit tháinig gaistí agus caimiléireacht, feall agus foréigean agus saint shacriléideach. Leathnaigh daoine a seolta chun na gaoithe a raibh a bealaí ar éigean foghlamtha ag mairnéalaigh. Dhamhsaigh na cílí adhmaid a bhí ina stocanna ar fheannta sléibhe tráth, ar na tonnta anaithnide. Thomhais suirbhéir géar teorainneacha agus limistéir na talún. San áit a raibh sé tráth ar son leas an phobail agus le roinnt ag cách cosúil le solas na gréine agus an t-aer. Bhí daoine sa tóir ar shaibhreas an domhain. Ní amháin an fómhar barra agus bia a bheathaíonn muid, Ach chochail siad isteach i bputóga an domhain, ag póirseáil fá choinne a raibh faoi cheilt go domhain faoi thalamh, cois sceacha na Styx. Na seoda a ghríosaíonn daoine chun na sacrailéide. Mar seo a tháinig an t-iarann agus an t-ór brocach chun solais. Agus an cogadh a throideann ar son na beirte acu, lena lámha fuilsmeartha ag greadadh. Bíonn daoine beo ar chreach agus ar shlad. Ní thig le haíonna muinín a bheith acu ar óstaigh. Thig leis an chliamhain feall a dhéanamh ar a athair céile, is beidh grá agus muinín idir dheartháireacha fiú. Cothaíonn an fear céile comhcheilg chun a bhean a fheallmharú, agus déanann sise amhlaidh. Déanann leasmháithreacha gránna an nimh mharfach a sheachaint. Déanann na mic na blianta fágtha ag a n-aithreacha ar an saol a chuntas. Luíonn an chráifeacht cloíte treascartha. Imíonn an mhaighdean Astraea, an duine deireanach de na neacha bithbheo, ón domhan fuilsmeartha. Fanadh m'anam go híor go claochlaithe, ach ó tharla oíche gur sibhse ba chúis leis an gclaochlú seo ar cholainneacha na gcolainneacha eile. Scaoiligí bhur n-anáil amach ar mo leabhar go mbeadh mórán in éadach gan uaim ag.